You understand that? Bekukho ixesha apho ingxoxo ibishushu. Sorry, we have a right to speak, but through the Advocate Mpofu. Don't disrespect this inquiry. Don't disrespect this inquiry. Don't disrespect us. Inkokheli yophando Advocate Bawa ebebuza inhloko yezomthetho kwi-ofisi yomkhuseli luntu umuntu Sithole malunga nemali echithwe ngumkhwebane ehlawula amagqwetha ekhusela ukususwa kwakhe kule ofisi. USithole uvakalise ukuxhalaba esithi ubuzwa ngemiqulu angenayo. I was asked to answer questions on documents that are not in possession of the evidence leaders, that are not flighted on the screen, and based on my comments, there's a comment or suggestion to the effect that I'm not giving truthful answer. Igqwetha likaMkhwebane uAdvocate Mpofu uthe uBawa uhlaba imibuzo ingqina nto leyo engavumelekanga ukuba ayenze. I'm just disappointed that those who should know better are abusing the rules. Thank you. Nakuba kunjalo uBawa umphikisile. The witness has absolutely wonderful recollection of certain events in 2019 and in the context of which Mr. Mkhwebane, and this is what I will put at the end of the matter, it's not for the witness to answer whether consultants were or were not engaged. It's for the public protector to put that before the committee. Kwelinye icala uMpofu uxelele ikomiti yophando ukuba inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ikubekele bucala ukunqunyanyiswa kukaMkhwebane. uMkhwebane wanqunyanyiswa ngumongameli Cyril Ramaphosa ngoJuni walonyaka de kugqitywe uphando malunga nokulungela kwakhe ukuba kule ofisi. We've just received a judgment from the Western Cape High Court that the suspension of the public protector has been set aside. So we just wanted to deal with that logistically. Ikomiti ephanda ngokulungela kukaMkhwebane ukuba kule ofisi iye yaqhubeka nomsebenzi wayo emva kokumiswa. Dinglula Mamatya wendaba ze SABC eParlamente eKapa.